ចឹងហើយថ្ងៃនេះយើងអីគណៈថ្វាយគុំលោកម្ចាស់គណៈឆ្ងល់រឿងថាចាស់ទៅទៅរៃសោមរួចណែលោកម្ចាស់ខ្ញុំគណៈធ្លាប់ស្ដាប់លោកម្ចាស់ថាទៅរៃសោមហ្នឹងមានពេលប្រជាណាធរបានច្រើនរួច ខ្ញុំព្រះអង្គចង់ដឹងថាប្រជាណាធរចំណុចខ្លះអត់ដឹងញាតិញោមអត់អីទេសម្រាប់បានមកគួយស្ដាប់ដល់មិនគណៈថាក៏ទៅហើយទៅជាណាស់នាងគ្នាទៅផ្ទះមកនេះឥឡូវគណៈចាប់បានមកដល់ទៅនាងព្រះអង្គជួយពីយល់បានស្ដាប់ដែរអញ្ចឹង ចាំបងបងគណៈបងចាចាចាស្ដាប់ដែរហ្នឹងចាចាស្ដាប់ដែរកុំតបានពធពងហ្នឹងហើយដឹងចាណាទៅដល់ចាហើយដូចថាបានស្ដាប់ទៅយើងដូចជួយចាក់ក្នុងជីវិតយើងរស់ដែរចេះថាចាចាតែកន្លែងហ្នឹងដូចអត់ខ្វល់ទេតាំងស្ដាប់ដូចអត់មានទំនួនមិនក្នុងខ្លួនយើងណាដូចយើង ដឹកកាន់ក្រុមថ្មដល់ចលៈក្រុមថ្មទុកម្ដងទេបាទខ្ញុំចង់ដឹងថាដូចពេលចាស់ទៅទៅនៅ nursing home អីហ្នឹង rest home ហ្នឹងហើយឮថ្មថាមកពីធ្លាប់ឮថ្មសម្ដែងថាមានពេលខ្លះចាស់ចាស់បារម្ភពេលទៅនៅ nursing home អីចឹងទៅវា feel lonely. Lonely is different from alone. Alone we mean ថា lonely ហ្នឹងហើយ. Sometimes we live with many people but we still feel lonely. ហ្នឹងហើយ. ជួនកាលមនុស្សខ្លះមិនចាំបាច់ទៅនៅ nursing home ទេនៅជាមួយមនុស្សជុំវិញខ្លួនតែ feel lonely កណ្ដោចកណ្ដែងខ្មែរយើងហៅថាឯកាឬក៏កណ្ដោចកណ្ដែងដោយចេះតែគិតថាគ្មានអ្នកយល់ចិត្តមែនទេមែនហើយនឹងមិនតែចាស់ក្មេងក៏ចឹងដែរមិនណាយល់ចិត្ត ភាកច្រើនយើងចង់ឲ្យតែគេយល់ចិត្តបន្សួរដែរយល់ចិត្តខ្លួនឯងហ្នឹងហើយធិតពិតបញ្ហាវានៅលើចិត្តហ្នឹងហើយហើយមែនតើយើងបន្ទោសថាគេមិនយល់ចិត្តឥឡូវបើប៉ាកែទៀមទាយល់ចិត្តយល់ចិត្តខ្លួនឯងម្ដងមើលចុះ យល់នៅឯនៅពេលដែលយល់ចិត្តខ្លួនឯងបញ្ហាវាត្រូវចប់ហើយរឿងមកពីមិនយល់ចិត្តខ្លួនឯងថាចង់បានអីពិតប្រាកដហ្នឹងចឹងបានមានភិក្ខុម្អងលោកទៅបដិបត្តិធម៌នៅមេតក្រៀមនោះដែលនៅទីនោះឧបាសិកាម្នាក់អាចដឹងចិត្តលោកបានចឹងទៅលោកព្រួយខ្លាចថាលោកគិតអាក្រក់អីទៅគេដឹងចិត្តលោក អត់ហ៊ាននៅនឹងត្រឡប់ទៅរកព្រះអង្គវិញហ៎បានព្រះអង្គថាអ្នកបាច់ចាំធ្វើអីច្រើននេះតាមដានចាប់តែរបស់មួយឲ្យបានការងារបស់អ្នកមានតែមួយធ្វើអីតាមដានចិត្តហ្នឹងហើយយើងទៅរឿងក្នុងសង្គមគ្រួសារក៏ដោយអីក៏ដោយចេះតែរឿងហ្នឹងគឺមកពីតាមដានគ្នាទៅវិញទៅមក ប្តីចង់ដឹងរឿងប្រពន្ធប្រពន្ធចង់ដឹងរឿងប្តីស្មោះមិនស្មោះកើតរឿងប៉ុន្តែបើសម្រាប់តាមដានគេមកតាមដានចិត្តវិញរឿងត្រូវបានដោះស្រាយហើយថ្មីៗហ្នឹងតែដោះស្រាយច្រើនរឿងប្តីប្រពន្ធក្មេងៗហ្នឹងហើយដល់ពេលស្ដាប់ទាំងសងខាងទៅអត់មានអីក្រៅពីបន្ទោសគ្នាទៅវិញទៅមកហើយហ្នឹងហើយ មួយបន្ទោសថាប្រពន្ធនឹងមិនចេះស្វីត
ai đó là pe khang đi nó có tô tha mô pi bằng anh mình small lộp tuần này tuần nọ để tránh người dân phải tam đàn chặt luôn anh từ tam đàn kề đợt tam đàn kề bả chặt luôn anh khuyên cho bằng mồm tôi khuyên kề mà này ở đây có kề đó nè ở đây có kề đó nè mình chẳng kê tưởng không nay ngày cô nó có kê đây anh đang dân dân sao nằm mát đây dân sao nằm mát thầy chụp xa lộ hết nay ngày phần nằm bên tới nó có kê đây kê đây kê đây hà đợt về dân sạc xa lùm ất men tên xong bay đặc nông rụp dân nó xem bị khuyên tiệt à lâu dân bay chạy tạ khăn nông khuôn dân thả lâu xem bà mát xem phù viên xem men tâm mùi nè chọn sạ mà cả đọc mò nâng à xem đừng ạ à. Anh nhé à ai rụp xem bị chạy tiệt anh nhé anh nông chất nóng bị men khương xong chán men tô sạ phong men lô phẹ mong y xa phong xem bị khuyên tiệt chẳng mình bê khá chặt dân từ trẻ từ sợ bài chặt từ mình bê khá của có đau cả hai từ chẳng là tôi có đau cả hai nên tôi từ trẻ về ở đây đồng mùi khỉa bán này việc cả chạc khỉa này anh nhé thì nhóm lực lăng thật cho ôi bì chà nà thô bì chà nà thô ấy công chăm đo bê nụ mỏng cứ dân trên bìa lợi từ mình bê khá dân trùi thằng khai ngày từ nơi nơi sinh hồn nó về mấy nó về lịch về một về ấy chứ bên tây lá dân ruột đang ngày nông hồn bên này này nghe chương trình để trâu đó sẽ cứ ngày nay à lần này hai chương trình để trâu bị cha ngày nay à lần này đôi tập bị cha bồi chẳng thà ruột thôi rồi nâng cái bái ở bao chân nặng này nghe để nhôm lực lang mình chẳng dân dân cắt và thoi cất rương là bơ là vì một cất rương chạy sợi đài vì sao bàn thuyết bất thật bệnh xa mà xa mốt bóng xùm đài tầng o tăng bì phúc phùm than thẳng nạ chất dân mấy cuốn ở thôi dân mấy bóng xùm đài tầng o vấn đề bóng ở dân mơ cầm rạch bọc luôn này chẳng á đôi khi nâng sẽ là đại kỳ bác nâng cứ thao bì miên khúc và rạch tăng bì thẳng nạ tìm mùi là hô tự đo thẳng nạ có đòn sạc xa chẳng á vấn đề dân châu tự rí nâng thầu mơ level luôn này bởi dân ở đại châu sẽ là tới công tôi châu nạ thì đọc đi và đói chân dân tôi châu tao tam step nâng ngày thốt được nghe chân đá vợ ông ơi dân sạc xá nâng bị sao ấy đại nó không bị say rồi bỏ dân không bị say bên đây thà say đại dân đạp ấy dân kích khơi bàn vô bàn hay ta say để khu bị say dân kích anh đang về tới chỉ đường ập vào vậy này đôi dân thân nạn và thóm dân không được kết rùa bồ môn thân nạn thì đập pi chẳng á đôi chẳng được kết viết chỉnh kha tập pi nè kha tập pi tại bây giờ riêng đâu thân nạn thì buồn thì pram lắm dân si dân riêng là năng oi là o tới cho bác nói thà cana bình tụ anh năng là o tới a great bẩn top lắm chơi làm từ tiệt này nè làm từ tiệt thôi được nè vì sao sẽ để vì sao bạn hay maintain tới cứ tam phân này thì chỉ mòn đạt cài là nè xây không phong bậc cọt nè tam đan chất chẳng đấy mình tôi tam rồi chất ngọc đấy tôi bây giờ chất mình ngọc của chị em đăng về đấy về tôi xả cạn láng cứ đăng thở tôi xả cạn là này thế đăng ô cũng đào cạn là này nông chất này nè ngày ở về việc bạt tôi vĩnh cứ đăng thở chất prà chạ tôi xả có cạn làng đài ai mơ về nè cứ mấy nó phát chốt bọn nè ai bị à sai chuyện sai anh tiệt nơi không sự tập vật hà nâng bùn miên bay khác thôi ta mà mốc apply group này ở bàn này ưu thế họ thà tam đàn chặt chọ vấn đề này khác còn miên là trường ngữ đồng miên trường ngữ nâng bùn miên là feeling pain á trừ chân tới ở lại tôi tam đàn chất tam ở trên này chương ban bỏ ông sầm đáy miên về tận niên upasana mới tiệt cứ tam đàn tu về tận niên nâng feeling nâng vì chư tận na vì đau tận na vì chạm tận na cứ bị cha na khởi thay vì chỉ feeling vì chỉ tốt cơ về tận nết để cả lớn đầm mềm dường
chẳng ban à thay thay nấy nhôm mà nè nơi mà định hả chúng nhôm bên chợ muốn nâng cọt lê cha lộc bài chỉ pi sa bả đá cọt tham call tới cọt cọt lọp sập thua chả ăn máu bây giờ tham gia chỉ mũi cọt nâng bài ấy lên châu lõi hay nó ăn ta và tọt tự tì tui bây có cái đỏ sờm chỉ nhỏ đây cái thằng nó người ta bây giờ tiệt đi bạn thấy đáp mà đây có cái miếng tọt slot hình dây thì mới tham gia xử lý nó miếng còn quay mới xây mà tham gia nó đối nhau chưa chẳng còn mà đi phụ viên thông này nó bây giờ còn yol men tên có apply tiền chữ tiệt chữ có apply tiệt thả slap có apply chứ hả chữ có apply tiệt còn men tia pen oi chạm bầm bát chữ ấy cọt tục ao chứ bị pru hạ tham bát chứ nâng tạ đạ tới cọt đào một lần ọt chứ mấy bên đây bị ọt đằng ấy ôm à tham bát chứ đạ tới bị thở bầm lịch cùng ao dân chứ nâng ngày chẳng tới xung bay tạ tham nâng cọt cọt xong ọt chạ này cọt xong ao bị chứ chớ tại cọt ai miền sa đấy nó đập bị tham bây giờ bàn hay nó bây đây tham call tàu nâng á còn nó tìm luôn này thằng ở phố còn này anh còn miền cô còn miền ấy thế hay đây có sập chào gọt bạn đấy còn bên này anh quật nâng này bây đây môn nâng lia chạ lột tớ còn màu tè vinh và là miền mật phe chui mời chẳng á chân bàn thà ọt ấy ọt cho cùng mọi ọt luôn anh chỉ tìm bấn nâng chân bây giờ mơ mở còn miền ấy thằng ọt nhiệt ọt miền côn ọt miền vậy bờ ọt miền thô thế feel lonely ngó bay chẳng á còn đôi còn đai đợt đọt hành dây mùi thơm á màn dây nắng ớt miên đợt đọt ở đây ớt miên màu dung ở dương ảnh đặt đây ớt đây xong bây ta social media có ớt gồm đáy của họ kịp đăng thật có ớt chứ đấy có dưới lúc ớt ồn ớt miên ớt ồn tại xong cái đây ảnh đặt phim này ấy thơm á đăng tam mệt bật thua quá tê để và hay maintain nó còn không trong ao dương đăng này mà nó miền independent chẳng á về đề tham này dây thua tới nóng còn phải thà còn miền recorder mới tiết thọt tục sập là hồ sẹp về còn chữ khang lang nó còn tục sập tiệt còn xuôi chẳng miền thua ấy sẹp về còn môn nâng từ còn phải chẳng dương mơ muốn dựa cho ba trai admin slot đây này để chẳng tới tham ăn dây rừng ấy buộc có vùng thơ tục chữ mà như bị feeling nâng tục của về tận nhà nó bơi biệt cầm rác tận nhà bị chữ tận nhà cầm nọ đăng thang về trầm tay chữ tục của về tận nhà bị chữ bị thơ tục có vận tải bị chỉ vật hiện này về tận nhà mà dáng đem mền giường mền anh chữ gì rụp chữ bạn khuôn này rơi rơi tha rụp chữ mền anh chữ đấy rụp à biệt mình mền anh à biệt đấy ban giờ tham mà chất bây giờ có rừng nắng đời sao tham thọp bây giờ là feeling nắng á cả tham về là còn để xin hay một là bôi về ọt chì đỏ ọt chì về rụp thân đây đây mà đong tiếng nó ở bên trạm tham sự vậy ở đây tham trong vì sao thà chữ khăn mền tay nắng miền này thầm mạch vì miền tầm nào đam tôn cả nắng tham gia từ năm trip mỗi tuần đi tham gia tra tuần đi hai nửa sau và hai tất cả là khai tiết nó đọc về từ tham gia thương mệnh ở vị trí chạp á nông pe là khai tiết ở chía có tham bà địch cốt chẳng ở chía tôi là công trạng tham sự tại trạng tham sự với ai ăn nghe chía bởi được con trom bán ok bên nó mà trong vì sao thà ta này dùng mình đây chứ mình đây thà mệt mà trong vì sao vậy luôn tớ à chút chút mấy cái thà vì sao nhưng mà hay muốn đấy cái mình đây phim nè phủ sạch dương vũ vì mình tu hủy miền ấy chẳng á chẳng cái trâu vô nơi một chi hay cọc chiêm mò lòng cả khá nữa sợ mày mơ thôi một buổi vậy này đây nè nè dân đọ ấy thần ti
có cô bị chư đấy anh ấy vô à con cái bật pe nó mọc cỏ có à sạch kháng kháng thôi bây giờ nâng ơi nâng à quọc thà bị chư nó chư tận tay phải thà chư chư tới anh nhọt chư tinh đại chăng chư chư tới anh nhọt chư chư khăn pe tới dương khơi thà chư nó đôi chưa được bao mùi xe nhỉ mèn dương mèn đôi dương dương thà nó nghiếm pe chăng ngon cứ để con mấy giấy mà sợ lọc thật đấy cũng háo nó bây là dùng chai chứ chai vía chữ chữ tất là nhọt chữ ấy chữ chữ ấy tất xua xua thì chữ ấy chữ vấn tế khơi ta chữ nó chưa là bọc xì mềm dơ mềm nè ngài thay vô à bọc bị sao bật nó phép con ơi con bị cha ná con to su bán nó con sọc chật ở vị chữ chân tất hay con bán sạp thôi con mà đây rừng lầu thế nhé chữ chữ tất là nhọt chữ đọc về câu hỏi dùng một phần kết đấy đọc phần kết cái chập đam đây à mà chua còn ngọc vậy nó ngồi nè cái prap thay cái này đây á dùng hiện triêm dùng tích đọc cái chập chuột máu được dùng lồng pen dùng một chặt dùng chẳng hạn tập bốn á phần tờ bị bay chuột tiết đại ắt ấy nâng ngày phần đọc về chặt tiết mà bị chán à chứ chữ chữ tử anh ắt chữ men ảnh rụp chữ rụp ta chữ về tận nia ta nè ngay chẳng dân mơ mở đê sao đê bán á hay bạch bị nam mà chập đại chập chân má không nè ngay khinh chất đời dân sắc sao bị chất tới chất hà thà e cả chả rắng việc đăng rương ban tầm mùi mùi cả nó dừng nhẹ về hói vì tôi chỉ đường xe nhỉ vẫn bây giờ bấm mô thay anh chư thỏa mặt bán này hay bạ trom à hay anh nói về tư dưới lên trom này đập bây giờ bị chàn nà nhẹ vía để nhẹ tới ở khơi thạc tục của về tình yến à pain feeling nữa vì đường xe mẹn trường not me not mine thiệt mẹn chị anh thế hay cầu về chư nó mẹn bỏ anh đây hướng xe nâng này chẳng mai chẳng dây thập bây giờ mình sử tệ hay nâng bây ở sử tệ khó khăn nè đó bé đê hơi nó xòa chế hết nó xòa chế bé nâng mà cực thà bố bé phép ta hào dài chẳng dư lên tìm chật bà đầy đó bé cắt chế nâng ạ cắt về một người hạ nâng chư và bạ trom chế hạ bé đê thiết bố dân lên bàn tìm á bé mới càng nạc xài chẳng ạ càng xài chẳng hay bé mới tới vô cái trái mình cắt ôi bát tới thư dùng nhút nhút nhá rung nhá nâng ạ chạy chạy xài nâng chạy bởi vì họ thả đi sạch mà chứ hay mà nè càng chẳng hay nè vô cái trái ọt bốm cắt ở đạch mắt ấy rung chạy nhức nhức vì mình dứt ạc sạch dương năng thông với chú nó chú hay thích với bây giờ priếp chỉ mùi nâng ạ chẳng vì mình xa ạ chạy thế mình xa ạ cao thế bởi vì tôi nâng on chất mùi bệnh mùi vô anh mùi lên chứ cắt một cắt thôi nhức nhức chẳng đó bê chất bạc cắn đó chất bạc cắn thì bê lên sạch mùi anh chứ anh nó anh chưa vào đời thôi lỏm mua ở sầu luôn đấy nè chẳng bàn là thôi đại bị cha là nhẹ à bàn chỉ khăn năng mình men luôn năng mình men thật không có bị sao bàn men nè ngày chữ chữ tớ men dương chữ vì chỉ tục của về tận nế cà phê bị chạy tới bàn nọ nè ngày chẳng riêng bị cha là năng cầm chạm đòi tôi nước sinh vào đời bị à say say tịch tịch nó riêng bị chán à rơi tam phanh tam đặc chi tam chấm mỏ tam đạp tam cai biệt tam tài chỉ rùm sầm lên cơ rùm phật đáp bẹ rơi bộ bê dương triêm chăm à bê kru thông mỏng bà bả vì mình khóc bị dương train này ưu tiên hơi dương trong vây chân nhà sách bà đá là bà chăm bà tê chăng á dương ai chăm đo ngay nông mỏng này tôi là vây chân nhà tui sân mình chăng nè nghe lưu đôi tham tài thì họ dừng chỉ còn nhớ chỉ còn đầy riệp hay đừng lãng tu lắm bớt sân dừng chỉ dám thẹp bây giờ ngày từ à đầy riệp xuống complete là bươn về ở bên lươn hai tới từ đó tu lắm giang chán lưỡi dựng tới cái lãng huệ tại bà thang một đòn nó hết bản thẹn lãng lãng huệ nè nghe chẳng ấy bản tham ái chạy từ đa tư dừng từng ở khnề đây mình toàn miền tục toàn miền bản nhang riêng cha nào hai tới
cùng phải áp khnề đồ tôi rô thô phải áp khnề mấy tôi rô thô miên hướng ấy biết mình chăm bạch miên hướng thế à đang hướng cung tầm miên này chế cùng chăm bạch tôi tầm miên rương thả rương cung tầm miên này bạn thấy be ready lọ nên riệp cho mà hỏi tới đọc về rương cát mới dân dân đọc sẽ ngồi về ban mỏng nên ngày hay tầm đại ban cất ấy so đọc về việc cát nó sốc lắm nè về về rồn thốt lắm nè nên clang wing one đang chấp say lấy cát nia nháy hay hay thở đăng than được không dùng cung và thôi chôn dương đi mà nước lọ của miền mà nước cọ của miền hôm nay sáng nay chẳng đấy nó bên nào để dương pay rồi thuật kháng hay để dương pay kháng dương xoay rồi ti bưng khó cái bọc dương và đòi cái rô xi lơ dương và đòi cái cọt cam bị thi này từ cam bị thi nó khá tới o rắm mơn là lá của miền này bị thi này bị thi nó từ phụ dương pay vậy đợt pay ấy dương o mãn có o đây hay nó tao thở o im thở tiết và cái đá thọ khứ đồn ta chỉ đồn gì ta mà một cái đài thơ máu chất cái đá nó chất được mình cả mình sự thi mình trong thơ ấy đăng thang là nó đăng là có rất tất đan mình cái đá chất là một phật không chỉ vấn đứng hòa xa đứng đo rồi ta tầm nên nó là thô áp cái đá áp cho nên mình dành cái đó trọng ยืนได้ไหมครับผมเจ๊ทัวร์บัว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 บั
cái đá chưa tam quạt chưa thơm mạch chưa là chúng mùi quạt ở tập năng không không quạt đang là hôm to là vì quạt không dương vì miền bắc bình này là o bị muôn máu dương khẩn là áp bị vọt thảm là đấy miền bị thi sạp hay phần tai bây giờ nó cho thầm phần nắng bị ọt lăng thân ạ hay bị đau máu mà cứ vô thà căn bút sát na từ vọt từ và nó đường sổ thua nó cứ sum khán à phần tai còi máu đập bề điện vô tới văn anh nói rằng tới chế phổ biến đi ta, cái nào tầm lọp ta, sau này Phật giáo mình bên nào đã được sâu giang kinh thế, mơ nè tới chùa Phật ông khám đã score phổ biến mấy vong, ông tới sầm đây bị vô tới có lẽ vong bơ có đó, hay ngụt dịch đây tục tới ban sầm bay chết đâu, riêng sâu nâng được mai hỏi ngay bữa tới sâu muốn tranh cái đại, sâu ắt bạc cái đấy. โยธาสอทอទៅวัดบางบ่อนนี่นั่นไงดังบ่อนยางบ่อนยางบ่อนแต่ក្នុងខ្លួនយើងយើងណែធ្វើបន់ធ្វើល្អឲ្យគេក៏ប្រាថ្នាអីមកវិញមិនដឹងខ្ញុំថាវិញខ្ញុំមកធម៌បានស្គាល់ទៅធម៌បានស្គាល់នឹងបើខ្ញុំកណាចេះចង់ឲ្យដឹកប្រសងនឹងបុក ແຕ່ບັນດາສາມນີ້ຕາມປຶດນີ້ມີຕັ້ງໃນບັນສູນແຕ່ນີ້ຕາຍຸນຕາໄປວິຈານດາຕາຕາໄປໂຊດປະໄລຕັ້ງຍຸນນັ້ນແຫຼະໄປໄປຍຸນຍັງບັນການມະດາຍກະນານໃນເລືອດຕົ້ວອັດອີ່ສົມເສີຍກໍຕ້ອງປາຍກໍຈະປາຍແຕ່ຍັງບາຍຸນອໍມັນໂຕຈາກຕັ້ງລູກໂຊຍຸນຈັງຈະມາຊິລູກໂຊເລີຍໂຕຈາກໂຊຕະປະໄລຍັງວ່າຈະນັ້ນແຫຼະບໍ່ຈໍາໂຊດໄປລຸມລຶກກໍອ້ອຍພ្លິກໂຕກໍເວ
ការស្មើនៅវត្តកណ្ដាលនៅវេលាតឹងនោះបុណ្យផ្កានោះលោកមកមុនមកពីអុកក្លិនអីច្រើនអង្គដល់លោកសោតសោតប្រែចាសោតផែនោះបានយើងស្ដាប់បានយើងយល់ត្រូវពាក្យដែលសោតទាំងអស់និយាយរួមទៅសត្វតែមេរៀនសម្រាប់ពិចារណាហ្នឹងហើយវាអត់មានវាអត់មានលោកសោតហើយយើងទៅជាបានស្អីក្រៅពី ជាមេរៀនជាមកពិចារណាទេឧទាហរណ៍ដូចអនិច្ចាវតសង្ខារាអញ្ចឹងតាមមិនគិតថាញាតិញោមដែរលឺអនិច្ចាវតសង្ខារាឧបាទវយធម្មិណោបច្ចិត្វានិរច្ឆន្តិទេសង្វោបសម្មោសុខោសង្ខារធោទាំងឡាយមិនទៀងមិនពិតមានកិរិយាកើតឡើងនឹងវិនិច្ឆ័យទៅវិញជាធម្មតារមែងកើតឡើងហើយរលត់ទៅវិញ លុះតែរលត់នៅសង្ខារទាំងឡាយនោះហើយទៅបានសេចក្តីសុខគ្រប់យ៉ាងមែនតែនពីនេះសោតហ្នឹងក៏ល្អដែរប៉ុន្តែបើឲ្យស្ដាប់បានណាហ្នឹងហើយបានបើសម័យពុទ្ធកាលវិញអត់មានពិធីសោតចឹងឯងអត់មានហ្មងជីធោដែលគេរៀនពីពុទ្ធហើយគេយកទៅពិចារណាផ្ទាល់ខ្លួនរៀងរៀងខ្លួនណាហ្នឹងហើយជាមេរៀនណាជាមេរៀន សង្ខារធម៌ហ្នឹងគឺបញ្ញខណ្ឌហ្នឹងឯងហ្នឹងហើយវាមានប្រវត្តិរឿងរ៉ាវគេយកទៅអនុវត្តសត្តមេរៀនយកទៅអនុវត្តក្នុងជីវិតមែនតើសម័យពុទ្ធកាលអត់មានអ្នកណាសោតឲ្យអ្នកណាឡើយអត់ត្មងធម៌ទាំងអស់ហ្នឹងអត់មានទេដូចជាប្រវត្តិអនិច្ចាហ្នឹងមហាកាលលោកទៅបួសហើយទៅពិចារណានៅព្រៃស្មសាននឹងមានពេលខ្លះបញ្ញាវាមិនតាន់កើតឡើងអញ្ចឹងទៅលោកទៅព្រៃស្មសានទៅមើលសាកសពហើយនៅពេលដែលទៅព្រៃស្មសានមានអ្នករស់ស៊ីដុតខ្មោចហ្នឹងអ្នកបំរើភ្លើងអីហ្នឹងគឺមានសាកសពគេយកទៅចោលទៅអ្នកវាអ្នករស់ស៊ីដុតខ្មោចអញ្ចឹង ไอ้โลกទៅទៅយប់យប់លោកទៅលោកប្រាប់អ្នកដុតសពនឹងថាបើមានសពថ្មីមកកុំតន់ដុតទុកឲ្យលោកលោកចង់មើលសាកសពនឹងទៅដើម្បីពិចារណាដល់ពេលមួយហ្នឹងមានសាកសពស្ត្រីកមុំម្នាក់ហ្នឹងស្លាប់ភ្លាមគេយកទៅចោលដល់សុំឲ្យអ្នក ដុតខ្មោចនឹងបើកសាកសពនឹងមកវានៅល្អពេកល្អពេកពិចារណាធោះអត់ចេញវិញចង់កោតទៅកន្លែងវានៅស្អាតហ្នឹងហើយអញ្ចឹងលោកថាចាណាអីមកកើតទេឲ្យគាត់ដុតមករោលរោលទៅហើយយកចេញមកវិញនោះក៏រុញចូលដុតលើងើកភ្លើងហ្នឹងលមមតាមមកវារោលមករោលហ្នឹង យកមកវិញស្រាប់តាអាធ្មេញនឹងក៏ញញញញទៅអាដៃកញ្ញងកញ្ញងទៅស្បែកនឹងពពីលពពីលដូចគោពពីលអញ្ចឹងណាវាដាច់ដោយលើលើអញ្ចឹងទៅវារហូតកន្លែងគ្រឹតលែងឃើញទៅនឹងលោកសង្វេងហ្មងតែមកផ្លេតហ្មងស្អាតចេះហើយចូលភ្លើងតែមកផ្លេតចេញមកយ៉ាប់មើលហ្មងដូចគេរោលឆ្កែអីឃើញហ្នឹងមែន bán lúc bị chà ná thôi nâng bị chà ná nóng chất á lúc mình bố lúc phong ảnh đi chá nâng thở ô nó xong khá tương lai mình tiếng ấy cả thai là luật tự vinh cả thai là luật tự vinh nhàng nê chẳng bao viên đâu tạc cao là luật chẳng hồ sốc cũng khơi thế vì tôi là ô bà cháy tạ tay nâng tôi là nập biên đó mong hả nâng bán viên nâng dây viên nập biên tự đoàn nâng sức đấy sốc rụp dàng lúc bị chà ná thấu lúc có xâm rạch bà rà hôn bê nâng tử ឃើញជាមេរៀនដែលគេយកមកអនុវត្តហ្នឹងហើយមិនយកមកសូត្រប្រាប់អ្នកមួយទៀតឲ្យកោសរីសុស្ដីអត់ទេអត់ត្មងឬក៏ដូចជាមួយទៀតនៅក្នុងធម៌បាំងស្កលដែរបន្ទាប់ពីអនិច្ចាមកលោកច្រើនសូត្រអជិរង្គវតយង្កាយោនឹងប្រែថាកាយនេះមិននៅយូរប្រមាណឡើយតែមានវិញ្ញាណទៅប្រហើយជាកាយគឺគេបោះបង់ចោលក៏នឹងដេកសង្កត់នៅលើផែនដីដូចអង្កត់អស់រោគប្រយោជន៍គ្មាន
hay bọn giấy ta mà đo nó hay pro specific mà cứ men men chụp là nè còn giấy đã nắng ấy đôi tháng năm á cụ pe chụp nè chừng ngư chẳng ấy nè chừng ngư máu cứ men chừng ngư khó khăn nè tháng năm sắp tập bạc cài vẫn được bạc cài đòi mốc á kia tha để bọn sầm đánh gọi chẳng đây việc bạc cài đòi mốc việc từ đòi mà nu tại dương ở lâu ôi ta bôn ná có ăn nắng đây đã ra tầng ỏa chư thông minh có ăn nắng à hầm buộc có ăn nắng à bọn thua bọn sắp tới lo tầng ỏa kia tha nắng bắt bọn mơ mình nư mà nư ná cuồn giấy thua ná mà nư ná cuồn giấy thua ná mấy là ná có ăn nắng là ná có ăn nắng ỏa đây à đây nắng à dân bàn phía bảo tôi vị chia nóng đời xa cuồn giấy bị ấy dùm bùn nẹ nồng à chỉ rằng nó cao lang mà giang tiệt bị khọ mà ông nói mua bộ tệ quạt tạ tệ thế ra miền này thay chỉ bị thế ra đem biến khuôn soi nè khuôn soi nó lục cao buông bay chứ buông bay buông bay buông bay là hột bay đó không sạch đó là ấy tiệt bị khọ xem xe rót chảo lục đào ở hồi nó đây tại nhá lư tầm năng đó của ông tức mong tầm mơ khuôn này bu bị khọ rót chảo lại bọn tầm bơ khuôn ấy ở non đắng ở non và nhấp từ bọn cùng nghiêm chất tục ở khiêm bọn ở non vô chỉ vô vô ấy tục bao hay cả sức chế chỉ đã lơ kề lột sân từ hay vô chỉ vô đang vô từ ngào chưa bị tụt pin nóng hay cái đau vô một bật bật chút tụt pin lơ khuôn lột nó đập pin nóng bọn nâng nâng kề chẳng tới bọn cho nâng đẩy khinh khinh bật tay bao bọn này dân họ ngay dân là biệt bê là hồ đó thua nâng dân ở hiện giấy ở miền kre ở miền ấy ở hiện lộn vậy dân bơ chỉ vật bao bọn mà bọn tôi chui mà nước tôi pro mà nữa bộ chúng buôn nẹ chứ đây lơ kre bọn chôn đầy cô bọn bồn thua ban này thua nâng cần là hàm thà mà nước ọt chứ nâu tì bố chiến công vậy vấn đề bởi chứ nâu nạ các bạn này hay mên thân dây thua tôi tầm miền thông bê giả nạ vừa mên trắng này dân thua đòn miền tham mê sản nã dân lên bàn sản thua bạn đây đòn miền bị thi bon đã tham mê sản nã bàn dân bàn sản đạp cả bọn ông ắt tệ thua nó cứ chỉ vứt xả manh vô từ chui khné pel đã lủng bạ pel đã cru thân nè cứ chui pel à bỏ bạ nó ấy dân chăm đòn miền thi bon bàn tê sản nã cho anh em bông cá tung tôi chui khné mấy nâng ai và bố đôi dân dân chư dân chư pe ná với thầu ca với thanh nam pe nâng ai ai bây dân cơ ta thua chăm mình bị thi bon sấn mờ nông bộ vật bay đỏ men bộ ông tư dừng đại thua nông bị thi bon nè chúc nia tam plau dân ca nông viên sai thom mà đa biết thật từ bao sát á, vì mình chăm bách đầu kim muốn riệp kề tề ao tề, dân ở lâu vì mình nghe đi chìm ráng đời xa ấy dân cho được biệt, nè ngài hay dân sai từ chợ tiệt ban phơi ao mình sao mai khỏi vô mấy bây dân chăm từ kim muốn làm kề tề không, hay ao mình từ muốn làm kề tề mấy bậc niệm đang thua sai phải không, thấy nhé, nè ngài, ta, nè ngài đôi à dài nâng à với tôi chưa đương có vlog có play xô mà ha thê chì bị đưa cho lời sợ mà ho và nút thê ấy chân nâng với tôi chưa được viết đôi chưa đương có play vì admin chưa đương bò mình nữa ca test ná cứ chỉ ca vừa vô là mình nữa chỉ ca chui đọc sài ba nhà ha lâu chất bò mình nữa bởi vì tôi đối counseling ở lâu này chẳng đối counseling đối psychologist chẳng là ngày trời à ôi dịp bò mà nó dân mình tục chán à lâu chất nâng hay bây giờ mà xa bốt mơ bê đẹp bà xa tì mùi bà ông trả hỏi bê bà ông bà dô xa vẹn bàn học sập ông hỏi cứ bà chún tụ tam tức xe xe ớt bách nam muốn đi hay bà ông phép tập lâu mùi tâu tập nẹ bà này chụp nó nan dây nâng thế nhé đại dân là lâu tôi là khá là ai sẵn nạ hào yếu dân bằng thơm à lớp thơm à ọt khóa lì mà nẹ cổ thơm à như vậy ở thì chong sẽ đạp
nè hay ná có ban đau gì khné có ban vì anh miền bắc nhà ấy phong đôi đôi riêng à po tẹt quạt tạ thay thay rạm mình chẳng nó pe đài ở chỗ mình đứng kia rót trào lo hay trừ phong ấy phong vì và phep cọ cả đời hay đo bệ sama samput tâm ở thai luôn ai chẳng lục về miền à phep cọ cả đời nông chật à nâng ai nâng ai à tam bất lộ ắt chi vì thung môn pe vậy bần môn nâng lục chuẩn từ nâng bỏ ăn nâng ban bỏ ăn sầm đài bỏ thua đầm bay cùng oi lục feel da giả riêng cài nâng phù về trâu bay vậy luộc tịch oai riêng cài luộc tịch oai ban bỏ ăn tra kia thả nâng thả chế răng vẹt thể giang ca giàu để dân bầu dùng bằng sô khộp tập bón nâng tam bớt bỏ ăn prà tam đoan nâng quất dân đi sô khộp tập bón ăn sầm hết tôi na sốt chóp phèm pon riêng tiền cần đạt điện nâng tiền cần đạt khai nhé đã cái sai đại thiết thiết bất vi miên bảo vật đào mà bịa bằng school nâng có việc khó hẻ tiền cần đạt nâng bị đá mà vấn đề dùng mình đây biết xem bây giờ lâu nâng đạt vì muốn mình mới cha thực thể rương trừ chậm chậm chọp rương nít mà về rương chạ nâng đọc bê vào ông sầm đánh tha sầm đánh mến sâu đó nè dây bởi dũa lắm tha cài ni nâng cứ cài oi bộ tệ quật tạ thật tệ rạc bông tự chứ nâng oi lục bị chà nà tha cài ni mình dù tệ ta vì nhiên prạc tự hái chỉ cài cứ kì bỏ cháu còn nâng đê xứng còn nó lỡ phản đầy ọt bởi dõi ấy tệ cài nâng chân sầm đánh chân tớ lúc việc đạch ở lại bị anh bị nè hơi anh slap hơi lúc ọt khóa là nắng thả cài nắng cung tờ vợ ở lìa chân tớ lúc có bị chà nà thua tớ có sầm rạch bà hòn bê nông sầm rạch tớ lúc có bà rạch bà hòn tớ thấy nhé nâng này bân bịa bọn nâng bịa thả băng school thiết bất băng school cứ chỉ cách bỏ tế bắt rồi bỏ nẹ lẹ kì lại thì bịa băng school tại dương là lỡ vô một thơ co buôn cái lại mình băng school này vô mình này đám cứ chỉ cách rồi bỏ nẹt lẹ kỳ lẹ tại dương là lỡ phe chán vô một co buôn cái lẹ co buôn tập bán miền băng lẹ này với tôi á thật băng school phụ thuộc đông mình đây thật thua pro để bắt cầm chặt cái lẻ đốt cầm lòi cái lẻ hà thuộc đông mà bị thuộc tạ nằng ong kẹ nằng thuộc tàng kẹ giữa hà thuộc đông phải thà ong này thua chỉ cương bần tô bằng cái lẻ rồi có cầm chặt cái lẻ miền đọc bay rồi miền à ra nhà căng kẹ thuộc đông à ra nhà căng kẹ thuộc đông cứ bị khọ lục xàm tiếng lục đâu tầng prey lục ở đâu sờ đọc này nằng chỉ cả cầm nót bao lục mua dạng từ ông khá tiết bần đập ba để càng kẹo thuộc đóng lục chăn thì chẳng hạn bần ba đây kì bật kênh ọt chăn này đó lục thuộc bần bát bần lục chăn thấy nhé rưu có băng dự cô là càng kẹo thuộc đóng bẹp bọn nâng là bọt pra rưu có chỉ vô ấy ní chỉ vô ấy kì bật kênh lọt ở tù này nâng này lục tự chạ vô bây giờ chạ nâng mình thấy từ tự vô bây giờ là kì bọt chào là mọt ăn miên nà rìp chóm mày cứ là bóc cái bóc cháo chứ cả tuộc chưa cả nát rum sập cái bóc cháo chẳng đấy nè ngài hãy từ vô máu ăn miên sâu đấy thế nắng cứ thắt tăng chặt ha vô cái bóc cái bậc kén lục cày thằng việt cả cái lẻ cho họp chỉ mùi nà là bóc thay mấy nữa chẳng ngay bàn lục xúc chặt từ vô là bóc cả kric cái cháo lắm ngay cái cháo nó vô một bao cụ hay chỉ lụa prà thứ cả nhè nhảy ăn bạp thắm ấy thế đầm bay của mọi chất nó chụp chỉ mỗi nào chỉ bó sát nè ngài hãy mình mến là bó kê bật kê nó bơ là bó kê bật kê mình hào thật là bó băng sô này thấy nhé tại dương là lâu vô tập bật kê lúc từng đông dân thạc băng sô này thấy nhé vì phụ tùy cái này nè ngài thật băng sô cứ cách bắt lẹ
Tè lâu dưỡng bầm hồ hay là hốt đọc bà cao bôn mà ha chạ bằng sổ tè nó đặc mà tè mong đặc mà la này đó hay dưỡng dưỡng thả nó bôn chả ơn tí đó hay bây dưỡng bà cao bịa thả bôn thông thông hay dưỡng sô tha bà bốt ấy nè đây phải riêng chăng đời dưỡng bà cao rưỡng bôn thông chăng vì miên bôn nẹ thông bôn nẹ tối à nẹ khó thơ ạt cao đây mà ha bằng sổ năng nhé hay bịa thật bang school cùng thà lại chơn xong bay cả nát ban ban đáy có hai thật bang school đấy ở từ vô bây giờ là bỏ cái bỏ cháo rồi à, lúc trước đó cả thân thì đấy chẳng ban cả thân mình đi rót tăng bị cao quạt năng máu tham đại là oi bạch thiên cả thân đại tỷ tham oi từng nẹt miên từng nẹt khó nẹt thông nẹt tội nâng mau chô ruộng tam tam cầm lăng kẹt làm bọc luôn này ọt miên mê thông mê tu vậy nẹt miên có ba nẹ men cái bát đam cái thần ngọt cái này, thằng em trong anh miền feeling thôi, mê kỳ mê cái thần, miền mê miền câu được mê ngọt cái này, nè người nẹ rất mộ đồ đục nẹ sống tiền nẹ say có ai thơ mê cái thần ngọt cái này, là nam miền ấy căn bọc luôn này từ, nè người anh miền trai thùng trai tu nhìn na mà chả, nó bảo đòi thơ chẳng, nè người chẳng là nãy có ai chơi mà chả đây, miền ấy tạ năng ta, nè người ôi bơ thơ bón ở dương sờ bài chết đấy thơ hay bón bên sờ bài chết đấy phải dương ngọc nó ngày ta ta thơ mê cả thánh dương mới ta thơ mê cả thánh thầu hào nhiêu ạ hay ta mà hôm xuống lô tập liêng mà bạ chết tiết mình chăng ấy nâng ngày liêng hay nhiều ăn máu thì là phơ mê cả thân nằm từ nà chập đầm hào nhiều à hào hơi bà chặt tiệt thấu đau xong đáy cái bánh cứ thôi ơi thôi mà bà luôn này lắm nâng ngày chẳng bằng rừng rừng bôn thông nồng này rất miên tập đi thì mỗi cứ cả thân hay nâng xả bùi chìa hãy ăn miên nẹt đào mày cứ đào ngõ cái này thà mà ơi thử đào ngõ cái này nâng là nè chả là phần nè sờ bay phần nâng tao nâng là hay mà hộp ha về bắt đầu vặn nẹt chặt chay cái phần mấy bậc ca hay mau khốp khốp miên hộp hộp miên hộp tình anh hộp luôn anh bởi dân mà thử bốn đó ta mình thấy dân ăn cứt thì dân cứt cứt thầm mà ai nữa bởi dân miên đây bậc ca hồ lôi bùm rong này nè nâng này tao rồi ờ năng ngày ແຕ່ດັກສັນຫມາຍຂອງເດີ້ພວກນັກພວກຍັງໄດ້ມົນຈົ່ວຈັດຫມໍເຮົາຄືຍິງຕາມເດີ້ເຈົ້າຄົນຈົ່ວຄົນຫາຍຢູ່ຫາຍຈັບມາຕຶ້ທິດປຶດປະສະມາສຳພຸດພະອົງສັມດາຍວິໄນມາຄືດໍາໃບឲ្យພະສົງລູກຮູ້ໃນສູລປន្តែຍັງຈະຍົນຄໍຍົນຄໍທັງຖືຕາມວິໄນບາອັດເທຖືຕາມວິໄນຄືແຈ່ທລາດາ ưu tiên hoa thà nâng mình đi rọt họ ngày chẳng nè miền vọt na nâng bồ sát đại nhiệt nhôm đạo về tổ bồ tham cho hàn đôi mình đi rọt ăn miên này vấn đề xưa thì dân bậc khom qua đấy à thế miền là sông miền là cọt sông châu miền là cọt sông đây ô xử lý sông mà về này miền là nhẹ sông mấy bán cọt sông dân đại sông cọt phải không sông khăn vì nơi đại bạn nâng miền phải giỏi đọc vàng ông sông đây thì mỗi đầm bay phép chỉ sóc nông sùng cung song năng mòn cái này thưa ta bên đấy lục song nâu mũi khné lục sóc sờ bài ọt chân này khné ọt ấy thế ưu tiên được vị thi chạy liệp song chẳng vị thi chặt song tụ bôn từ tua phọt từ tua lại chẳng ọt miên hưởng bôn nẹ miên thầu chặt ong này từ ọt cái thầu vô chung mà nên ưu tiên thả lục mà phay ong chẳng tam cái bốn kia cái muốn từ bôn kê năng muốn song buồn ong pram ong chẳng khả năng ở đây phép lục cha môn rồi bị lệch mũi bí bấy buồn pram
đó cái môn mau tiết môn môn và to tiết cứ chập pi vùng muối vùng bơi bay môn đọp từ nâng hay chom ná chom từ hay đâu nhận nhóm cọt vô lên chẳng cọt ọt bạc cán này thà chom ong ná chưa đầm nàng song tới à chom cô nến có ọt ọt thà ấy anh nó vừa ruồi tiệt ruồi thà lột ong đi bọn anh chặt ở lột túi túi máu anh nó không mệt tôi bảo lột ruồi chỉ lệ riêng khơi nhé chỉ lệ riêng nâng ngày hay tự dưng ọt thơ tam vì này thế thử tầm đầu tam kì bồn ô ốc nhà thử ông đi từ bồn ấy đom thử ông đi từ đời chân tứ côn nến tam vót đời trang đời phơi mình ở phía xa mà kia này hai tờ đạo này phơi sạch hết để sải để sải liệp bọn nẹt đặc nón hay nâng nâng nẹt côn trai việc khóc này chẳng bị kịp cọp côn tầm mèo nâng à đọc cọp côn mấy mấy bán chăng ăn chăng ăn nhó chẳng thâu tờ đạo không này tay nôm đi rất mấy thâu tờ tu phải rẻ chẳng riêng kề u tia hoa thập phơi cho côn cháu ăn miên ông na chỉnh phơi phần mấy thầu chỉnh chẳng mấy thầu tụt phải rẻ chẳng mấy ấy trong đạn cần hao mát đạn tới phần tới thầu đạn có lô mới chỉnh phơi luôn này và lô côn nên sao mánh ăn ao chỉnh này ấy thơ mấy chẳng đâu bộ chẳng miên pin ái trong tôi thơ mấy luôn bộ mấy thầu tụt phải rẻ chỉnh kề ưu tiên hoa thà à lứ nâu nắng miền miền là mua lý thị sự mẹ và xong là tiệt miền là tiệt là mồm mồm nắng cứ thay chặt chay từ mơ mình ỏi lô cũng sọt để cô nên cái đó ấy cái đó dương mơ nàng đọ mua lý thị nàng vẫn mê kế nó à, thà thơ mê nàng vốn đã đọ lôi nàng mà riêng mà mỡ đấy chứ ấy phù ấy phù dương miền bò sát khéo ô bà thòm hai tụt đọ lôi nàng thở ấy tiết chân mê nàng miền tà lẻ miền tờ lê hỏi miền tờ hố đạn phần ọt đỏ thì mê anh đừng mê nè đôi cao tham ao với hãy nâng nhận nhôm cọt ôi nhận nát cọt đỏ lôi tờ đỏ tê đấy cả tham ao vô để tham ao vô tờ đạn vinh thằng tham ao miền kỳ trên ao ấy hay bất kỳ trên ao ấy tôi vô mau thấy tiếc nâng này chẳng mê mền thơ mê đầm bay bầm mố lề thơm mê đầm bay bàn khuôn chui kê dân ấy bàn mê mùi nâng kia ạ chọn thơ xa mê nó nàng ấy thiết thiết bất chân ta hay nẹt đai tật đau mình này chứ cứ lùng ngùng phật tật đau thơ mê nữa phần tai miên pê khác dân trâu thớ tụ bay mình chong cả thở thớ để sai dân chong chui kề nàng ấy cần là dân chong chui kề đây